piękna Sądecczyzna, tutaj flaga, zobaczymy jak tu mamy ślicznie. O, sceneria. No, sceneria. No. I wtedy witam, dzień dobry, cześć. Dzisiaj jestem w pięknej scenerii, oczywiście Sądecczyzna. Wiosna, maj, zielono. Tak wygląda nasza ziemia sądecka. Super klimat. Tym razem przeczytam moje wiersze właśnie w takiej atmosferze bardzo, można powiedzieć, pejzażowej. Więc wyjątkowy to jest wiersz, tytuł Łajdaczka. Nie jest to wiersz taki prosty, ale go dla Państwa napisałam. Łódka Łajdaczka leżała na ławce, gawędziła z deskami wymalowanymi na zielono. Wiedziała, że nie pachnie różami, ni fiołkami. Po prostu leżała pod latarniami. Ręce przykute niedowładem, nogi zwaciałe, łzy niezniebieściałe. Lśnią do księżyca, to taka łajdaczki porażka za życia. Ratuj narodzie szklane nałogi. Pomóż wypolerować mózgu podłogi i uklęknij na kolana, bo rozrasta się dramatów rana. Napisałam ten wiersz dlatego, że poobserwowałam parę zdarzeń i niestety jest to, uważam, problem narodowy, jeżeli chodzi o picie alkoholu. Pijemy do wszystkiego. Pijemy chrzciny, komunia, wesela, no to jeszcze można by przymrużyć oko. Ale budujemy dom, wiecha pijemy, załatwiamy sprawy, pijemy. Pije się od zawsze. Piwo też mówi się, że nie ma alkoholu, ale ma. Więc dlatego powstał ten wiersz. I jeszcze wiersz przeczytam jeden, tradycyjnie dwa wiersze. Ciało robota. Taki refleksyjny. Kiedy wyruszę w podróż ostateczną, poproszę Boga o przytulenie, wcielenie, przebaczenie. Dam mu w darze kilka diamentów spod oka, takich ostatecznych i bezpiecznych. Popatrzę na dziecka wizerunek, złożę pokłon i zapodam skruchę w plecaku, w którym moja podróż schowana. Tam nie ma fałszu, jest prostota i dusza moja w ciele robota. Taki refleksyjny wiersz, ponieważ każdy w swoim życiu, no myślę, że ma takie przemyślenia i dlatego powstał pewnego dnia ten wiersz. Jeszcze raz Państwa serdecznie pozdrawiam z pięknych okolic Sądecczyzny. No i podziwiajmy przez chwilkę chociaż ten piękny pejzaż, flaga biało-czerwona, czyli mamy oznakę, że jesteśmy w Polsce. Tu ludzie szanują polskość i pozdrawiam. Pa, pa!